Lagáito laiggé, matár suloré cúndor goríyoré añsoran di tel diyoré, forfurúc fuaindóre daháibolla entezarot táikke dé ma. Uçór mazé rong lagai, forfurúc fuaindóre daháibolla entezarot táikke dé ma. Átor mazé moódi lagaiyóre, forfurúc fuaindóre daháibolla entezarot táikke dé ma. Mukór mazé sanahár diyóre, sainna lagaiyóre, forfurúc fuaindóre daháibolla entezarot táikke dé ma. E doktor sábe kitabor mazé lekédde, Pakistanor zominor mazé uggúa koborstanottún awaz aiyédde, "مجھے بچا لو، مجھے بچا لو، مجھے کپڑا پہنا دو۔" Koborstanottún azab aiyédde, "مجھے بچا لو، مجھے کپڑا پہنا دو، مجھے بچا لو۔" Somazor manúic ókkole beggún koborstan kúliyóre dehá zadde, maiyafua zettó hát bair gorí diyé, maiyafuaré somazor manúic ókkole íbar górottún aníyore zettó hoor dhúkai diyé koborstanor bútore, mere muhtaram dustó buzurgó. Ibrot nakua kiya, ulamaye hok, ulamaye Deobande kitab unore kobul goijjé. Hono hono somoi duniyar manúic ókkolore Allar azab dekíyore manúic zen duniyar koboror azabottún firi aibólla, duniyar somoi iánore kimoti banaibólla, Allah taala hono hono somoi kissú Allah koboror azab manúicore dahái de. Maiyafua íba dahá zadde hátor mazé, óñlor mazé gusto nái. Koborstanor mazé boyonkor obosta, manúic ókkole durottún sai táke. Maiyafuar córilor mazé, mukór mazé gusto nái, añddi loiyóre uiththé de dahá zar. Maiyafuar matár mazé gusto nái, cúdumatro matár mala dahá zar. Maiyafuar matár mazé gusto nái, sul to duror hotá, matár mala foijjonto céc ói giyói. Maiyafuar átor mazé, óñlor mazé gusto nái, óñlor mazé cúdu añddi dahá zar. Maiyafuar galor mazé gusto nái, cúdu añddi yián dahá zar. Sokor mazé gusto nái, cúdu sokor fóñt dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua ókkol, Allar woli ókkol zaiyóre maiyafuattún sual gorédde, ó maiyafua, Allar hókume toré añára dekíyore añárattún bicí dhor lager. Tui folanar fua, folanar zerfua, folanar elakar, folanar maiyafua. Allah taala tuáñr matár gusto kiyólla loi félaiyé, iín ekká añáráre buzái do. Maiyafuar zoban diyóre awaz bair do, baijja manúic ókkol. Añí duniyar manúicore deháibolla, añár zamani deháibolla no. Añí duniyar manúicore deháibolla, añár matár mazé cúndor cúndor tel didam. Ze telottún kúcbu uçíto, ze tel dile sulor lora lora dehá zaito, sul jizik mizik gorí do. Sul iín sazaiyóre zamaire deháibolla no, sul iín añí bondúre deháibolla. Duniyar mazé añí matá hoor diyóre no de fa. Zamair muúntu zaile sulor cúndoijja deháitam de, cúdu ekzonore deháitam de no. E sulor cúndoijja iín añí forfuruc fuaindóre dehái de tolla. Allah taala emon feresta bebosta goijjé, ekkán ekkán than didi, than didi. Añár matár sul beggún aijjé de aijjé. Añár matár mazé ekkán gusto foijjonto no raké, matár mala banai félaiye. Ó fordanocin ma boináin ókkol, zará forfuruc fuaindóre matár sul dehái deháiyore cúndoijja dehá. Tui maiyafua yó ekdine koboror bútore zabi de no né, koborottún tui maiyafua honódin basi faitti no. Feraun eto dami manúic ónor foriyó, eto foicá wala ónor foriyó, Feraunottún koborot za foijjé né náki no foré? Zodi duniyar mazé fuai raikké yián íballa koborostan. Nomrudottún, Hamanottún, endilla duniyar mazé zedún boro boro kafer ókkol, coddad ókkol, kazzab ókkol, beggúnottún duniyattún moriyóre fosi goli maçi bana foijjé né náki no foré? Kobor yián en ekkán zaga, ze koboror mazé Allar nobi formar, ó Aisha, ó Fatema, hé kobore Allar nobir bibi hoiyóre forisoi no dibo. Hé kobore Rosulor zerfua hoiyóre, Fatema hoiyóre forisoi no dibo. Ze koboror amol tottú duniyaittún banai loi za foribo, kobore honókiyóre maf no goribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ma ókkol, onora Arkanor zominot accíla de, forda wala accíla de no né, zane no deké, surje no deké. Bangladecor zominot aiyónor fore ma, one sulin hare dehá de. Onottú zamai asé de no né, zamai baade one sulor cúndoijja hare dehá. Te maiyafua matár sul to duror hotá, matár gusto foijjonto céc gorí félaiye, maiyafua ibáre sairé ibrot hásil gor. Mere muhtaram dustó buzurgó, añárattú zeéñtte matár mazé sul fage, bura buri ólottu zeéñtte matár mazé sul fage, nati ólore diyóre, ó nati, añáttun sul honnáttu faikké de sa, yián ekká ári félain hoó né náki no hoó? Añárar nati óle ekkán diyén sul faikké de yián tanibar cómot mazé, keñsa sul zodi tana zadde óile duk fai né náki no fai? Ekkán keñsa sul añára edde hondilla duk fai. Iín zodi kiyamotor maçor din zodi Allah taalar kudurotor feresta óle, jahannamor feresta óle zodi cúdu matár sul áribo de no, sulor fore matár mogos foijjonto than di diyóre, hondilla gorí duk faibo mor lager ma, ó ma. Onor ekkán ekkán sul ári ári zodi beggún zodi ekkán ekkán sul áredde óile ma, one ekka ekka duk faiba né náki beci duk faiba? Dui nomboror mazé óile, maiyafuar galor mazé kiyólla gusto nai, gusto nai. Allar banda fusár goré, ó maiyafua, folana zar muara beggúne toré sini. Allah toré hañdibolla, hotá hoibolla cúzuk gorí diyé. Ar ekkán sualor juab diyóre zo. Toi maiyafuar galor mazé kiyólla gusto nai? Maiyafuaye formadde, Allah taala maiyafuare awaz kúli diyé, ó elakar manúic ól, añí duniyait táki de dhoóñr dhoóñr sona hárar sáinna diyóre galore cúndoijja dahaitam. Uçor mazé rong diyóre uçor cúndoijja forfuruc fuaindóre dahaitam. Iín cúdu añár zamaire dahaitam de no, añár zamai baade forfuruc fuaindóre dahaitam. Etolla Allah taala kiyamotor maçor mazé házir óibar age age koboror mazé añáre eén azab cúru goijjé. Eén kissú feresta ókkol diyé, ze feresta ókkole añár galor bútore borki golai di diyóre añár galor gusto beggún zorai félaiye. Uçor mazé borki golai di diyóre thani thani añár uçor gusto beggún zorai félaiye. Allah taala kiyamotor maçor din añí duniyair mazé befordogi óiyore nizor uçore, nizor galor sáinnare forfuruc fuaindóre dahai diyanolla Allah taala añáre eén kissú azabor feresta musallot gorí diyé, ze feresta óle endilla jahannamor oinor borki golai di diyóre añí maiyafuar cehárar gusto, uçor gusto beggún thani thani siri félaiye. Ó ma ól, añí edde one duniyar borki zodi añí edde onor hátor mazé goledde óile, nak bái goledde óile borki thani bacá. Duniyar maincé than diyóre bair gorí no fare. Daktoror hañsé zaiyóre, ofarecon diyóre, siriyóre borki bair gora fore náki no fore? E borki zodi kiyamotor maçor din zodi onor galot diyóre, onor uçot diyóre than de de óile ma, ó ma, keéngorí bordac goríba, keéngorí bordac goríba? Erfore Allar bandittú zeéñtte fusár goró, maiyafua, tor hát hoto cúndor ze accíl, tui cúndori maiyafua accíli, tor oñlor mazé kiyólla gusto nai, añçi boni giyói? Allar bandi juab de, ó duniyar manúic ól, elakar manúic ól, añár hátor mazé mehéndi lagai, cúndor ze lagai lagai, añí maiyafuaye añár góror mazé furuc fuain aileyó no aileyó, añí añár hát yíanoré furuc fuainde saban, añí dorozattún háttanoré bazai diyóre añár hátor cúndoijja dahaitam. Rastar mazé añçibar cómot mazé añí maiyafuaye añár hát yíanoré burkáttun niyalai di diyóre añár hát yíanor cúndoijja dahaitam. Ó duniyar manúic ól, Allah taala añár hátoré endilla feresta ókkol musallot gorí diyé, ze feresta óle añár hátor mazé borki golai di diyóre, zedún gusto asé beggún thani thani loi félaiyóre, añár hátoré añçi banai diyé. Há, daktor sábe duniyar manúic ólor sámne boyan de, ó maiyafuain, onoráre endilla izzot ola banai, onorár name Kuranor mazé sura Allah, especial sura nazel goijjé, sura Nisa. Maiyafuaindóre age jahiliyotor zomanar mazé miras no dito, hók no dito. Allah taala Allar nobir maddom diyóre, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Maiyafuaindólla mirasor bebosta goijjé. Ze maiyafuattún arailor bútore táka foitto, zamai mara zaile góttun eri no faitto. Allar nobir maiddom diyóre, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. E maiyafuaindóre aráilottún niyalai aní, cúdu 4 mac 10 din foijjonto iddot falon gorár bebosta gorí diyé, 1 bosór foijjonto aráilor bútore táa no foribó, ek zura hoor findi táa no foribó, fesraf fehana eçe gorá no foribó, batrumot zai gorí faribí. Ó ma, ó, Allar nobi duniyar mazé aiyóre aiyór de ónore hondilla cúzuk cúbida ókkol bebosta gorí diyé. Edún beggún gorónor fore, ما غرك بربك الكريم. Hon jiníccáne Robor somporke ónor kolbor bútore dúka golai diyé dé. Añí edde ónor fuain Kuran kúlile, madrasa tákile, Kuran kúlonor fore fore Kuranor ayat ín muúntu foribó né náki no foribó? Kurane Kerimor ayat zeéñtte muúntu foribó, Kurane Kerimor mazé formadde, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Maiyafuaindóttu zodi kessú maga foredde óile, beforda giyóire no maiggó. Fordar sáñte maiyafuattún honó jinis maga foredde óile magiba. Ó ma, tuáñttú kessú jinis diya foredde óile fordar bútore tákiyóre diba. Yián óilde musolman ókkolor musolmaniyot. Ónor fuaye zeéñtte Kuran kúliyóre fordar ayat deikké, góror mazé aiyóre bái boinain ólore, bibi aindóre, ma ólore, fordar ayat zodi torjoma buzái dedde óile ma, ónor góror mazé cánti nazel óibo né náki no óibo? Ó ma ól, edún Kuran edde hádisor torjomar mazé ónore muhábbot goijjé de yián deháiye, ar befordagi soledde óile hondilla waid asé de yián deháiye. Edún buzonor fore zodi óne ma edde baf zodi befordagi ói zibon hárai faredde óile ma, entezar goró, ar kiyamot kayem óite beci din nai. Kiyamotor alamot ólor bútore en ekkán alamot asé, en ekkán zomana, en ekkán cómoi aiyóre foóñsiba, maiyafuain górottún en dilla hoor findiyóre bair óibo, en kissú maiyafuain, en kissú hoor findiyóre bair óibo, maiyafuain ín hoor findiyóre yó hoor no finde fán. Maiyafuain de hoor findibo, maiyafua íba hoor findiyóre yó no finde fán. Añí edde ónor góror sairó dhahattún bazarot zadde, marketot zadde, maiyafua íba hoor findile yó, maiyafua íbar usol nisol, boarding fitting beggún buzá zar né náki no zar? Íbare hoó de maiyafua hoor findile yó no finde fán. Yián ekkán kiyamotor alamot ólor bútore alamot. Ín beggúnore sámne dile kiyamot kayem óite ar beci deri nai. Ó ma ól, añí edde ónore Allah taala Kuranor mazé hoto muhábbot deháiye, hoto bálobaca deháiye. Allar nobi hoto prem, hoto bálobaca deháiye. Añí edde óne duniyar mazé zodi fordar sáñte zibon no háraidde óile, hailla binna moronor fore fore óne ki bibi Asiya boniba, náki Lut alaihissalatu wassalamor bibi boniba, náki Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi boniba? Ó ma ól, Hozrot Lut alaihissalatu wassalamor bibi no boinno, nobir bibi ónor fore yó jahannomi no boinno. Óne ma Asiya, bibi Asiya bono, Feraunor bibi ónor fore yó jonnoti maiyafuain. Óne nobi Muhammador bibi bono, ma Aisha bono, Fatima bono, Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anhunna bono. Hayat moutor hono biccác nai, zamair hédmot goró. Sáñde no deké de, surje no deké de. Ónor 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór hayat decót hárai diyó. Ar bad baki cómoiyan ziyót asé, yór mazé fordar sáñte háçodde óile ma, Allah taala ónor góror mazé cánti nazel gorí dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boináin ól, Allar nobi hadisor modde formar ma, óne zodi ehón mone mone añára górottún bair ói de, añára to burkar sáñte bair ói, fordar sáñte bair ói, añárattún kene guná óibo, añárar harone kene guná hamor mazé manúic cámil óibo? Na, na, Allar nobi formadde, المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafua górottún bair ónor fore fore Cóitan bóle dhuáñ fisé, cóitan bóle kúci ó, cóitan rohabari goré, cóitan sóddari dahá, cóitan kúci zahér goré. Añí maiyafua ibá zeddúr foijjonto giyé, zeddúr foijjonto zaibó, eddúr foijjonto maiyafua ibár añí cóitane rohabari goríyum. Cóitan zodi onor fúañre fúañre táke de óile, cóitane onore emon furucfuaindor nozorot félaibo, ze furucfuaye onore dekonor fúañre fúañre onor loire zenar gunar mazé cámil óibolla toiyar ói zaibo, nauzubillah. Ó ma, ó, one zodi dahá no dita, burhárottú dahá no dita, bela zorurot, zorurotor mazé beggún gorí fare, kaçot suraibolla zait fare, moidanot zait fare, subi goraibolla zait fare, óro górot zait fare, boro górot zait fare, zamair dháke zait fare. Onottú zorurot táke de óile zorurot onuzai maiyafua górottún bair óit fare. Ó ma, bela zorurot zodi one kodom diyo de óile, one fordar sáñte zaliyo, bela zorurot de tolla, cóitane emon manúcor tiror sók ókkolore tir banai dibo. Tui maiyafuar loi zetodin zenar mazé cámil ói no fare, totodin tui maiyafuar fisóne lagat tákibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Baihaki corifor hadis, Tirmizi corifot ainné. Allar nobi formadde, fottí uggwá sóke bóle zena goré. Ki goré ze? Fottí uggwá sóke zena goré. Ó ma ól, ó boinain ól. Moille Allah onore cóhidi mortoba dibo, alhamdulillah. Cíka cíki gorónor mazé ki asé ze fozilot? Cóñço boniban, boro no boniban, cóñço boniban. Elómolla honó zuan nái, boro nái, cóñço nái, bura nái. Hár hálotor mazé elóm cíka zai. Ze alhamdulillah tarif zobanottú añára bair gorí de, tamam tarif Allalla. En honikka hoódde óile, Allah bóle manúic ibáre beggúnor age age jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Baihaki corifor hadis, Hozrote Katada rodiyallahu taala anhu boyan gorer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai, fordanocin ma boinain ól, aijja maikor awaz zeddúr foijjonto zar, Moulana sábor waz fúnibolla ratiyar gúmore háram goríyore, Kuran edde hádisor hotábattára fúnibolla húciyar táikko de ma baf ól. Ekkán ekkán amolore zinda goríba, cíkibolla mehénnot goríba. Kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde Allah taala añí edde onor amolnamot zodi hono susto amol no fa, Allar ekkán dini elóm cíkibolla, masail elóm, fazail elóm cíkibolla, adá raitta foijjonto faharor tuillar mazé entezar goijjó de, e entezaror usilai Allah taala kothin hácoror moidanor modde najator usila gorí dit fare, alhamdulillah. Hozrote Katada formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, hono manúic cántir hálotot, ocántir hálotot, háito faileyó no faileyó, mazé mazé Arakanor zominor monot uçaidde ferecani kolobot zomileyó no zomileyó. Fua uggwá Malaysia zabar somot mazé, buçor mazé dhufi mori giyé, fanit dhufi mori giyé. Arakanor zomin sári abar somot mazé, góror eddók foijjonto manúic Arakanor zominot cóhid ói giyé. Abar somot mazé, Teknaftún farabar somot mazé, Cáfoddiyattún farabar somot mazé, buth dhufiyóre maáyo mori giyói, bafo mori giyói, bái boináin beggún mori giyói. Arakanor zominor mazé dun dun somfotti beggún félai giyói. Boro boro duanor mazé emon bafe mal golaiyé, mal golonor fore duainna duan kúliyóre besibar suzuk no fa. Arkanor zominor mazé enan sompotti ókkol félai giyói, góror mikká sailé, ibá ki raza, ibá ki bomu, ibá ki ukkata, ibá ki dami manúic, ibá ki kokromo. Yián buzá no zaito, usol usol bilding, tottar gór, cúndor cúndor gór félai giyói. Gasór monot uçíle, gasór mazé keén keén gula dóijjil, Arkanor zominor gase. Ze gase gula diyé dé, gula foijjonto Bangladecór zominot aiyóre, Arkan decór zominor gasór gula foijjonto sóke no deké. En en kissú anuka anuka dami dami jinis ókkol Arkanor zominot félai giyói, monor mazé cánti nai, ferecani. Hoto dhoilla ferecani kolobor bútore, ó ma, onor fuain háraiyó, zamai háraiyó, baf háraiyó, onor mon cánti nai. Duan diyó, duanor mazé faida nai, monor cánti nai. One lafoman óiliyo, gunári óiliyo, mon cánti tákiliyo, ocánti tákiliyo. Ma baf biyaraimma óiliyo, fuain biyaraimma óiliyo, bibi biyaraimma óiliyo, cántir hálotor mazé ar ocántir hálotot, hár hálotor mazé ma, one zoban dara zodi Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ze hono ki fusar goribo górot, tuáñr ma keén asé, tuáñr bebsa keén asé, tuáñr bái boin keén asé, din hal keén haçer. Duniyabi hotá zobanottún niyalaibar age ma, ó bafol, zoban yiánore zodi Alhamdulillah dara zodi one adot banai faijjó de óile, Allar nobi formar, kiyamotor maçor din hisab kitab kissúre loibo, kissúre no loibo. Allah taala zarare jonnotor mazé dibo, beggúnor age age, e age age nobi ólore zaga dibo de, jonnot dibo de, ítarar fuare Allah taala hár hálotor mazé Alhamdulillah, Allah taalar tarif goijjé de manúic ínoré yó nobi ólor fuare hácor goribo, Alhamdulillah. Kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin dak dibo, "أين الحامدون؟ أين الذاكرون؟" Ó hamd sona goróya, zikir goróya. Allah taala kissú kissú manúic ólore kiyamotor maçor din bina hísabe Allah taala jonnot dan goribo, Alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma manúic hamd goróya, hár hálotor mazé Alhamdulillah zoban dara hamd goróya, át théngor dara Allah taalar tarif goróya, ar zikir goróya, hár hálotor mazé zobanore zikir dara torutaza rake. Mosóidot zabi cót, abi cót, ferat zabi cót, abi cót, zalot zabi cót, abi cót, gudat zabi cót, abi cót, murat zabi cót, abi cót, hár hálotor mazé zoban yiánore zikirottún háli no gore de óile, Allah taala manúic ínoré yó bina hísabe jonnot dibo, Alhamdulillah. Tóile ze tarifor matainnar mazé, ze tarifor bodolar mazé Allaye jonnot dibo hoiyé, tarif yiánore añárattú sóhi gorí adai gora foribo náki no foribo de? Accá, nomaz foille Allah taala, fañs wokto nomaz foille manúic íbar gaattún emon guná zora félaibo, zendilla cíkkailla gasottú ki zori zagói de? Fata zori zagói. Fañs wokto nomaz foredde óile niccit Allah manúic íbare hámaha jonnot dibo, Alhamdulillah. Endilla ódde óile nomaz keéngorí fora foribo? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Allar nobi formadde, ó sahabaye keram ókkol, añí nobi Muhammode zeéngorí nomaz foijjí, eéngorí ulamaye keram ókkolottún cíkiyóre onora yó nomaz foroiya bono. Tóile Allar nobi zeéngorí nomaz foijjé, añí edde one yó zodi endilla gorí nomaz fori dile, tohón ere bútore ki asé ze? Jonnot asé. Yá yó hamdo sana yián hondilla goille Allar tarif óibo, hondilla goille Allar bonnai óibo. Yián buzí sintiyóre Allar tarif óde, yián saá sitiyóre goridde óile, alhamdu no hoi, alhamdu hoidde óile, tohón óibo de tamam tarif Allalla, ar Allah manúic íbare nobi ólor fuane hácor goribo, alhamdulillah. Etolla azi óite loiyóre fordanocin maa boin ókkol, Ulamaye keram ókkolottu doriyafto gorí, tobligi sáñti ókkolottu tarár fuañre cómoi di. Añára alhamdu zibá alhamdu hoi, ibáre tahkikor sáñte yad gorí, foriyóre, cíkiyóre, ajor inor mustahik boni zai faijjum né, incállah. Allah añáráre alhamdulillah hoibolla toufik nosib formak, amin. Mere muhtaram dosto buzurgo, bohú maincóttu boite hosto ói zagói, mone hoó de ki loille fáñt gorí beggín fori zaibói. Ekkán noukat uthí mane manúic. Dhákattu loille, ikká loille ikká fori zaibo lage, ikká loille ikká, ebbe no loille uzu ói táke. Loille somosya asé. Allah onorar aijja muhábbotoré, ulamaye keram ókkolor muhábbot, Kuranor muhábbote, e faáror tuillar mazé ekebare 4 nombor kemp hoó de ibá, ikká bad, ikká ar bole kemp nai, ikká uçó hoçé théng háli meng háli kutu kemp kuri ikká zagói de buliya. Mone hoó de ikká sagor hañsé mal lage ikká, áñtir bonor dhikká lage ikká sailé. Eto gobir bútore Allah onoráre dur dura aiyóre bosabas goríbolla Allah ekkán cúzuk gorí diyé, ekkán etminan zaga. Ikká zará asé ítara gura gura zaga, gura gura gór. Ei hísabe onorá ek dóronor jonnotor tukurar bútore asó. Alhamdulillah hoón. Zodi zaite ekká dur óiye, zaite ekká ki óiye de? Dur óiye, kintu eçé amon mikká dahá zar, zaga fáñrot dahá zar. Hodu gas, óri gas, ki hoó de, zettó zaile mone hoile lagai faribá beki. Allah taala añáráre aijjar muhábbot yiánoré kobul gorí loiyóre, Allah zedún mahfilor mazé manúic ókkol házir óiye, maiyafuain ókkol górottu boi fúner, Allah beggúnoré aijjar mahfilor usilai beggúnoré jonnotor mustahik banok. Amin. Mere muhtaram dosto buzurgo, dostur mutabek zamanar fitnar ikká sai, zamanar abohawa batacor ikká sai, onorár sámne añí eggúa Kuranor ayat telawot goijjí, duwá eggúa hádis telawot goijjí. Iínor kissú bistarito zeddúr Allah taala zehénor mazé elóm diyé, dur diyóre, incáallah, onoráre duwán ekkán hotá hoiyóre onoráttu bidai loibolla cesta goijjúm. Onorá beggúne monozuk sohokare fúniban to, incáallah. Allah añáráre monozuk sohokare amolor niyote fúnibolla toufik nosib formok. Amin. Alhamdulillah. Eçé aiyóre onorár elakat aiyóre duwán jinis dekí beci kúci laiggé, alhamdulillah. Beci kúci óiyi añí. Ziín oinno oinno kempot, oinno oinno blokot, oinno oinno elakar mazé no mile, endilla duwán jinis eçé mille de dahá za. Ekkán óilde ulamaye keram ókkolor muhábbot, ki awam hoó, ki zowan hoó, ki ulamaye keram ókkol hoó, alhamdulillah. Uggúa duláre no goríbo, tattínor beci mehémandari, muhábbot, onorár elakar ulamaye keram ókkole, alhamdulillah. Emon bábe muhábbot deháiye, emon dilottú dua goijjé Allah, e elakar mazé zedún awam asé, awamottún aró beci alem banai do. Amin hoón. Amin. Alem banai dibo kiyólla hoitó né? Onorár bútore arekkán jinis sair kúci ói hoiddé, onorár harone yián óilde, onorár gura gura bacca ókkole ze Kuran ín telawot goijjé, alhamdulillah, ze cúndor gorí Kuran telawot goijjé, endilla Kuran telawot oinno oinno kempot, oinno oinno blokor mazé milonnán sombob no óiye, alhamdulillah. Allaye onorár sinar mazé eén eén háfeze Kuran ókkol toiyar gorí diyé, hon efzahanat fore Allah zane, hon háfeze mehénnot gorí banar hoói no fari. Alhamdulillah, eto leházar sáñte duwá uggúa telawot goijjé de, añáttu beci kúci laiggé. Ze elakar mazé sóhi gorí Kuran Córif foroiya tákibo bóle, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis onuzai, Allaye zaga yíanor mazé sói no fare de endilla azab nazel no goríbo bóle, alhamdulillah. Acá gorí de, oinno oinno kempor mazé zendilla azab, musibot, dóra dóri, hána háni, maramari, añí to onorár e elakar mazé ekká beci no ói, ettú age accílam ekká ya. Acá gorí de onorár elakar mazé ekká dóra dóri, hána háni, maramari hom fán lage de. Óine ze keén hotá da? Óit fare. Óit fare, Kuranor telawotor borkote. Keén cúndor telawot goijjé de, alhamdulillah. Allah taala e Kuranor borkote fottíek góre góre, fottíek mar ferottún Allah taala háfeze Kuran toiyar gorí dók, amin. Amin. Alhamdulillah, aiyóre dekílam de ekkán cúndor madrasa, madrasar nam ki nam, huzur? Darul Ehsan. Uggúa cúñço manúic, gura manúic. Añára zatte Fotiyat fori, añára ibáre dekí. Fotiya madrasar mazé. Toh, alhamdulillah. Allah taala uggúa hom boyoci manúic diyóre ekkán eto boro madrasar hédmot loibar. Oinno oinno mikká iyattún aró beci dhoóñr dhoóñr zaga fai baade madrasa bani no faredde bout asé. Elakar maincór muhábbot asé bóli madrasagán kayem ói fán lager, attú noóile eddúr dure siment, rod, in kené ailó. Eddúr dure no gari diyóre madrasa banabar anibar cúzuk nái. Eddúr dure simentor bosta, konkoror bosta, fattoror bosta in kené ailó. Oboicói elakar manúic ókkolor muhábbot asé. Allah taala e madrasar muhábbot goríde zará madrasa loiyóre fori asé, madrasattú ki lager no lager, aijja inna binna ustad ókkolor betonor bebosta, sattor ókkolor kúrakir bebosta, sattor ókkolor tákibar bebosta, laitor bebosta, hánar bebosta, sattor ókkol tákibar zagar bebosta, ebong ulamaye keram ókkolor endilla sohojogitar át barai diyé de zedún manúic ókkol dilor mazé muhábbot asé, otóba sohojogita gorér, Allah beggúnolla e madrasa iyanore, mosjid iyanore kal kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé najator usila banai douk, amin. Amin. Madrasar usilai madrasa táke dóile Allah elakar mazé borkot nazil gore, rohomot nazil gore. Foóñitta uçí zodi háfize Kuran ókkol, إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Azinna binna foóñitta uçí Sura Bakara, Sura Fatiha, Sura Nesa, Sura Maida, Sura Yasin, Sura Wakia, Sura Muluk, Sura Amma Yatasaalun. Mubarok mubarok sura zodi cúñço cúñço bacca ókkole telawot gore dóile, e Kuranor usilai Allah pak Robbul Alamin fottí ek góre góre Allah taala rohomot nazil gore, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin, manúic cúñço óileyo Allah taala madrasar muhtamim sáheb banaiyóre 10 zon, 12 zon, 13 zon ulamaye keram ókkol hádem sóho ekkán madrasar talim dibolla ekkán cúndorja bebosta. Añí mone goijjílam de eto dure kemfo, eçe madrasa nai falla zehénot accíl. Madrasar geit dekonor fore fore dilor mazé kúci agi giyé, Allah, ere bútore eto boro madrasa keéngorí kayem goijjé Allah. Ze manúic ókkole madrasar muhábbot kolbot rakíyore fuain foraibar niyot gorér, fuain madrasat di, madrasar héd mazi, said mazi, bolok mazi beggúne miliyore madrasa wujudot aibólla, kayem óibolla mehénnot goijjé de, murobbiyane keram ókkole dua goijjé de. E Allah, zara e madrasa wujudot ani diyé, tara beggúnolla e madrasare najator usila banai do. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, aijja madrasa asé buli añí dónor fuain de, háñccise musolman, háñccise iman cíkibar cúzuk ór. Nomazor bútore bare 13wan, 14wan foroz cíkibar cúzuk ór. Háñccise musolman, háñccise iman, háñccise musolman, háñccise iman. Háñccise iman báñge, háñccise iman bone. Howan harone ozu báñge, howan harone ozu bone. Ozur foroz, gusolor foroz, toyemmumor foroz. E madrasar ulamaye keram ókkol zodi añí edde onore ufohar no dódde óile, ze Allar bonda sokore bondo goríyore 7 bosór foijjonto ebadot goijjé de, mosala no zaniyore, endilla murkotar sáte zibon sala no foribo. Ulamaye keram ókkol táke dóile manúic ól hedayotor rastar uore tákiyore manúic ókkole zibon salai faribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, madrasa edde onottún kimoti yián hoótte buzó no táibo hoittáro né. Onor baf zeéñtte mara zonor fore sair zone sair áttun zeéñtte hañdot loire, janaza hola borabor, bol kélar fil borabor zeéñtte janaza foribolla, foraibólla loi zaibo. Onor uggwá bái alem banaiyé de, háfez banaiyé de. Ibá zeéñtte imamoti tíyaiyóre bafor janazar mazé dui hát tuliyóre Allahu Akbar hoiyóre sána foribo. Ó bái, one zibá fonná no foro, zibáye fuain alem no bana, ibáye buzíbo de, ó Allah, eto boro niyamot foonor foriyó, eto boro cúndor madrasa foonor foriyó, añí uggwá zodi fua banai no fari de óile, hailla binna añí mori de óile, 13 fuaye zendilla jonaza samne loire, bafor lac samne loire zendilla jonaza forar, añí yó moridde óile, añár fua alem no ódde óile, añáre jonaza hone foraibo? Tohón onottú buzá no táibo, elómdar haré hoó, madrasa kiyólla fala foré, madrasar kiyólla izzot gorá foré. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla gótona añárar nizor sokor dehá, ó fordanocin maa boináin ól, Allama Doktor Ibrahim sáheb damat barakatuhumul aliya, soker deká kissú karguzari kitabor mazé lekédde ki hoói karone, dini masail elóm loire zeéñtte, alem loire, awam loire zeéñtte, masail elóm loire zeéñtte bazabazi, badcár dorbaror mazé zeéñtte fozail elóm loire, masail elóm loire zeéñtte bazabazi, elóm sára manúic íba hoódde, añí hoóidde yían hámaha sóhi, aleme hoódde yían, añí hoóidde yían hámaha sóhi. Kadi sábe endilla badcá sábe faisala dedde, ze ziyán sóhi hoór yíanor dolil fec goró. Awame ziyán sóhi hoór yíanor íbattú honó dolil nái. Aleme zeéñtte Kuran hádis diyóre zeéñtte dolil fec goijjé, awam bóle emon lojjito, emon cormidat fori giyói, matare emmikká goijjé dé, e mata emmikká gorár mazé nizor gór borabor foóñsi giyói. Allar banda ze cómoi tuloire Kuranor dolil, hádisor dolil foónar fore, aleme zeéñtte badcár samne Kuranor dolil fec goijjé, hádisor dolil fec goijjé, awame matare samne diyóre góror mazé foóñson foijjonto Allar sáte wada goijjé dé, Allah, añáttu elóm nái de tolla, aijja añí Kuranor dolil di no fari, hádisor dolil di no fari. Añí onor sáte wada gorí de, añáttun zedún morot fuain asé, añí beggúnore háfeze Kuran alem banaiyum. Ó maa, bohu maa óle fuare elómdar banaibólla, háfeze Kuran banaibólla, mufti banaibólla, muháddis banaibólla, 24 gónta mehénnot gorédde maa ól. One ocánti no óiyo. Allar dorbaror mazé one Allar hañsé tinnán jinis onore, onor kolobor bútore Allar hañsé deháiba. One uggúa fuain zodi alem banaito saádde óile, mufti, muháddis banaito saádde óile, manúic íbattún bóle tinnán jinisor zorurot asé. Hoón ze? Ó maa ól, onor hanor hamful beci zor, fua alem no boner, mufti no boner, muháddis no boner, háfeze Kuran banai no farer. Bafor fiçor mazé, hañdar mazé goda dóri giyói, hañda dhak giyói, hañdot gorí gorí dargót tara loi, bacót tara loi re, bazarot zaiyóre besedde. Tarfore yó fuare alem banai no fare. Hoto manúic ól fuare alem banaibólla, hoto lak lak tiañ hóros gorí sár fuare alem banai no fare. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó maa de boináin ól, baf báiyain ól, tinnán jinis kéyal rakíba. Tinnán jinis zodi miledde óile Allah taala onor fuaindóre yó háfeze Kuran alem banaibó. Ek nomboror mazé óile, one maa de baforore, one maa de bafor feçor bútore maa, one honódin hárami jinis feçor mazé felai no faribá. Ó maa, one háfez banaibólla sór, alem banaibólla sór. Onor feçor bútore zodi yaba bebsar thiañ goledde óile, onor feçor bútore zodi zulumor thiañ goledde óile, onor feçor bútore zodi ottacáror thiañ goledde óile, surir thiañ goledde óile, dhaháitir thiañ feçor bútore goledde óile, maa, onor feçor bútore Allah taalar rohomot ar no golibo. Etolla ek nombor corto, fuain háfeze Kuran, alem, mufti, muháddis, muttaki banaibólla, maa de bafor feçor bútore hárami jinis hodin fori no faribó. Dui nomboror mazé óile, one maa de bafor feçor bútore zodi Allah taalar rohomot golileyó, onor fuattú zodi mehénnot fa no zadde óile, tao alem edde háfez, mufti, muháddis boni no faribó. Dui nomboror mazé óile, onor fuattún ekkán mehénnotor madda táka foribó. Tin nomboror mazé óile, Allah taalar rohomot, Allah taalar rohomot onora maa baf ebong fuaindór uore fora foribó. Allar rohomot zodi no foredde óile, one maa edde bafor feçor mazé zodi halali rizik felaiyón de óileyo, fuaye mehennot goilleyo, Allah taalar rohomot zodi no táke de óile, yíayo onor fua háfez boni no faribo. Allah taalar rohomot cámil ówa foribo, fuar mehennot fuare táka foribo. Maa edde babar dunú zonor uore, maa edde babar dunú zonor feçor bútore halali rizik gola foribo. Muhaddisine keram ókkole cécottú zaiyóre lekédde, ó maa, iín beggún faibolla ekkán jinis onoráttu gora foribo. Maa edde bafe zodi sogira guná, kobira gunáttun basi táke de óile, Allah pak Robbul Alamin ítarar góror mazé háfeze Kuran, alem, mufti, muhaddis toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Ó maa, elóm yián en ekkán jinis, Allah taalar fokkóttun ekkán nur. فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي. Ó maa, شكوت إلى أستاذي. Eilla Allar woli ókkole ustador hañsé cekayet goijjé dé. Ó ustad, añáttun foórai zagói, añáttun búli zagói. Hon harone añí fonná yad gorí no fari, mukosto rakí no fari. شكوت إلى وكيع سوء حفظي. Añár ustador hañsé zeéñtte añáttun foórai zagói kella, búli zagói kella, yíanor somporke zeéñtte añí sual goijjí. Añár ustate añáre sualor juab dedde, ó Allar bonda, فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي. Elóm hoóde yián ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán nur. E nur yián Allah taala ói somosto manúic ókkolor sinar mazé de, ze somosto manúic ókkole kobira guná, sogira gunáttun basi táke, alhamdulillah. Ó maa edde boinain, onorar madrasar muhtasim sábor dhikka, kari sábor dhikka, madrasar ustad ókkolor dhikka, onor fuaye alem banai, elómor doros doya zodi banaibolla sódde óile, aijjó loiyóre Allar dorbaror mazé touba goríyore gunáttun maf sóo, sogira guná, kobira gunáttun hefazot táko. Allah pak Robbul Alamin onorar sinar bútore Allah taala háfize Kuran, alem, mufti, muhaddis toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, elóm yián ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán boro doulot, boro amanot. Elóm no táke de óile duniyai no solibo, elóm no táke de óile duniyaire Allah hótom gorí félaibo. Ó maa, elómdar ókkolore zodi añára nakodori gorí de óile, elómdar ókkolore zodi fote fote beizzoti gorí de óile, elómdar ókkolore zodi fosóndo no gorí de óile, elómdar ókkolore zodi muhábbot no gorí de óile, Allah taala onor nosolottún foijjonto elómdar no tulibo ya. Etolla alem ók, íba mufti sáb ók, muháddis sáb ók, moktobor huzur ók, efzanar huzur ók, imam sáb ók, hótib sáb ók, modrasar ustad ók, íba talebe elóm, kurta gat diye de talebe elóm ók, íbare zodi one dilor bútottu muhábbot goijjé de óile, Allah taala kiyamotor maçor din onottún zodi hono amol no fa, uggwá alemore kolbor bútottún dile jane mane muhábbot goijjé de yíanor usilai Allah taala añí edde onore yó alemor fuare hácor goríbo, alhamdulillah. Etolla gura ók, bura ók, ze hono zagar mazé añára elómdar faiyí, elómdar ókkolore dilor bútottu muhábbot gorí faijjum né, incállah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore, íba edecitte alem ók, Bangladecitte ók, kemfor alem ók, Amerika, London, Japan, Jordan, Pakistan, Hindustanor alem óile ók, Allah taala elómdarore ze ziyántu fai yíantu muhábbot goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formak. Mere muhtaram dustó buzurgó, elómdar ókkolore muhábbot goille Allah elakar mazé rohomot nazel gore, ar góror mazé cánti nazel gore, maa edde bafor nuktar fúça milaiyóre Allah taala ítarar femilir mazé elómdar nosib gore, alhamdulillah. Keén hoiyé de, elómdar ókkolore muhábbot goille elakar mazé Allah taala rohomot nazel gore, ítarar góror mazé háfize Kuran, alem, mufti, muháddis ki gore de? Toiyar gore. Elómdar ókkolore muhábbot gorídde óile Allah taala maa edde bafor nuktar húra milaiyóre Allah e góror mazé háfeze Kuran toiyar goré, alhamdulillah. Etolla elómdar ókkolore beggúne muhábbot gorí faribá de, incállah. Elómdar ókkolore muhábbot goilleyó no goilleyó, kintu Allah nize especial muhábbot gorí Kuranor mazé fotowa dedde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ó duniyar musolman ól, Kutufalong kemforor manúic ól, tuillat tuli, paháçor uore, ucco paháçor uore, telamela zagar mazé hocto bocto goríyore, nizor aramiyotor bisána bad diyore, Kuran hádisor hotábattara fúnibolla, adá raitta foijjonto ziañta tákibolla target goríyore ze somosto manúic ól moidanor mazé aigiyé goi, ó duniyar musolman ól, iín elómor muhábbot goijjé de endilla buzá no zar né? Elómor muhábbot gorédde óile elakar mazé rohámot nazel ó. Elómor muhábbot gorédde óile góror mazé cánti nazel ó. Elómor muhábbot gorédde óile maa edde bafor nuktar fura dunúwa miliyóre Allah taala elómdar toiyar goré, alhamdulillah. Ó Allah, onor hañsé ekkán dorhásto, aziyar waz forar mikká sai, manúicor mikká sai, añí Umar Rohmani dilor bútottu ekkán dua gorí de Allah. Aziyar waz forar usila loi, ulamaye keram ókkolore kodor gora loi, muhábbot gora loi, zeddur foijjonto maikor awaz zar muhábbotor sáñte fúne, ai Allah, fottí ek góre góre, fottí ek maa edde bafor nuktar fura milaiyóre, ai Allah, zedún awam manúic asé, yáttun aró bicí háfeze Kuran elómdar toiyar gorí do, amin hoó. Etolla elómdarore muhábbot goijjó mere muhtaram dustó buzurgó. Elómdarore muhábbot goille, añí edde onore fuzzi ainde zeéñtte kitab kúlibo. Allar Kuran kúlile mottor dehá za, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Añí edde onor fuzzi ain zeéñtte madrasat goliyóre elóm foribo. Allar Kuran zeéñtte kúlibo, Kuranor ayat muúntu foribo. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Onor fuzzi ainde zeéñtte madrasat zaiyóre Kuran kúlibo, Kuranor mazé dekédde, ولا يبدين زينتهن. Onor fuzzi ainde zeéñtte Kuran kúlibo, Kuranor mazé dekíbo, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Kuran zeéñtte kúlibo, madrasat zaiyóre, onor fuzzi ainde dekíbo, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Onor fuzzi ainde zeéñtte madrasat zaiyóre Kuran kúlibo, Kuran kúlile dekíbo de, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. E Kuranor ayator mazé Allah taala formar, ó banda, ó insan, ó iman ainné de manúic, ما غرك بربك الكريم. Onore hon jinise onore dúka dedde, ze Allah ke Robbe Kerim onore matá óite loire théng foijjonto hoto cúndor gorí sazai diye, maincóttu saito mone hoó fán gorí diye, maincóttu fosóndo lage fán gorí diye. One hon jinissanor harone, hon amollane onore dúka dedde Robor somboroke. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Añí edde one Allar hañsé one dorhásto no gorí, Allah, añár ollin fassol thík táke fán. Ai Allah, añár dunú hát thík táke fán, añár dunú théng thík táke fán, añár suk dinúwa betailla no fán, añár matá betailla no fán, nak betailla no fán, gal betailla no fán. Allar hañsé honó manúice óile dorhásto goijjé né? Allah edde onore eto cúndor banaiyé, Allah, añí edde onore to muhabbotor nozore sai, zamai boure muhabbot gore, bouwe zamaire muhabbot gore, fuainzíainde ma babore muhabbot gore, ma babe fuainzíaindere muhabbot gore. Eto cúndor gorí banaiye de, íba banane wala Allah. Ó banda, Allah hoódde, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ze Allah eto muhabbotor nozore sai, Robbe Korim onore eto rohom goijje, korom goijje, e Robor somporke tuáñre hon jiníccane duka de? Onor fua zeéñtte madrasat zaiyóre Kuran kúlibo, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allah taala sura Bakarar modde formar, ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Íba en uggwá Kuran, ze Kuranor modde hono cók cuba nai. Pitibir zominor somosto boigyanik ókkol, giyani manúic ókkol, demak ola, aidiya ola, siyasot ola manúic ókkol, matá ola manúic ókkol beggúne kompiutar foijjonto dhukai di saiye Allar Kuranore, Allar Kuranor modde uggwá zer zobor foijjonto becom dahái no fare. Subhanallah. ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان۔ ہم مرد مسلمان ہیں، ہم مرد مسلمان۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Ze Kuran diyóre risarc gorí házar házar kafer ókkol foijjonto musolman óiye né náki no? Kari Abdul Baset sáheb damat barkatuhumul aliya rohmatullahi alaih. Kari Abdul Baset sáheb iyar age, hoyek bosór age, Allar banda kafer ókkolor samne Europe country-r modde zette Kuran telawot gorer, sura Duha zette telawot gorer, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Kurane Kerimore zette thani thani telawot gorer, cúdu ekzon kafer no, 70,000 foijjonto kafer Kuranor awaz fúni musolman ói giyé, subhanallah. Allah taala Kuranor modde eto boro ekkán mujiza raikké, Kuranor modde bul nai. لا ريب فيه هدى للمتقين. Kuran íbar modde hono cók cuba nai. Kuran íba hedayot goríbo de zara muttaki. Muttaki hare hoó? الذين يؤمنون بالغيب. Zara gaibor uore iman ainné, añí edde one Allare no dekí, añí edde one Rosulore no dekí, sahabaye keram ókkol no dekí, cúdu matro Kuran bade ar hono kitab no dekí. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ín beggúnor uore, gaibana tuwar uore iman ainné né náki no ainné? Allah hoódde Kurane ói maincóre hedayot goríbo, ze manúic ókkole gaibana torikar uore Allah edde Allar Rosulor uore iman ainné. Ó fordanocin ma boináin ókkol, madrasa tákedde óile, moktob tákedde óile, onor fuaye Kuran kúliyóre dekíbo de, فلا تخضعن بالقول. Ó ma ókkol, añí edde one zoban dara zin bela zorurot awaz di, Allah hoódde bela zorurot zoban dara awaz don, yián ekkán befordogi. Córiyotor maze asé de hondilla hoit faro né? Ó ma ókkol, one hálloire mati fariba, hálloire mati no fariba. Ín beggún Kuran Córifor maze fat fat leká asé. One zalloire mati no fariba, ítalloire bela zorurot matódde óile kiyamotor maçor din yiánor ekkán juab di za foribo. Ó ma ókkol, Allah taala onorare eto muhabbotor nozore saye, bálobacár nozore saye. Allar nobi hadisor modde formar, الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó ma ókkol, Allah taala onorare endilla izzot wala banaiye, somman wala banaiye, kodor wala banaiye. Allar nobi formadde, ó ma, tui uggwá mare zodi ek fallattún de, tui uggwá boinore zodi ek fallattún de, duniyar maze añár cúndoijja, asman zominor cúndoijja, duniyar maze louhe kolomor cúndoijja, hoto dhoilla córno sandi ókkol, dami dami jinis ókkol asé, Ín beggúnore zodi edde háttú de ma, ó boin, onore zodi dusára fallattún de, onor falla bari ói zaibo, subhanallah. Allar nobi, Allah, dunúzone eto muhabbotor nozoror hotá edde onolla fec gorónor harone, onor izzot ekka ekka baijje né, beci baijje, beci baijje, beci baijje. Ó ma, onorare eto muhabbotor nozore soónor foriyó, one tar foriyó zodi Kuran hadisor muhalofoti goródde óile, Allar nobi hadisor modde formar, añí zeéñtte arcó mohalla fari diyóre, Allah taalar sáñte sakkat goríbolla geilam. Allah taala añáre Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom diyóre jonnot jahannam duniyan gurai ainné. Añí zeéñtte jonnotot zailam, jonnotor cúndoijjo sailam. Jahannamot zeéñtte gurai ané, jahannamor cúndoijjo sailam. Jahannamor musibot sailam, jahannamor cúbida osubida sailam. Ede dekí de, añí jahannamor mazé bicí bicí maiyafuain ól jahannamot zoledde dekí. Ó ma boinain ól, onore eto kodor ola bana, izzot ola bananor foriyó, ma, tui ken jahannamot zolor, jahannamot zolor? Allar nobir hañse tui fusár zatte sual goijjé, ya Rosulallah, maiyafuain kene jahannamot mazé zoler? Allar nobi foila sátor mazé Jibrail alaihissalatu wassalamottú fusár goijjé, ó Jibrail, maiyafuain eto kimoti, eto izzot wala, eto somman wala, zamair hédmot gorér, órorir hédmot gorér, fuzzíaindor hédmot gorér, somazor maincór hédmot gorér, elakar manúcor hédmot gorér. Tobligi sáti aile mosjidor mazé bát randiyóre foóñsai der, torhari randi foóñsai der. Hoto dhoilla mehemandári beggún maiyafuainde gorér. Tarforeyó ki maiyafua jahannamor oinot zoledde dahá zar. Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalame formadde, ya Rosulallah, hoekkán harone maiyafuaindore jahannamor oinor mazé zolar. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, takfurnal ashira. Ó Muhammad, onor maiyafuain, onor ummotor maiyafuain óle jahannamor mazé, oinor mazé zoledde kiyólla hoóitar né? Ítara duniyar mazé cámi foónor fore, zamai foónor fore, zamaire beétarami gorédde étolla, zamaire izzot no gorédde étolla, zamaire muhabbotor nozore no saitó de étolla, zamaire kontólot rakíbolla cesta goittó. Zamai zone maiyafuar hotá onuzai sole, maiyafua morotfuar hotá onuzai solito saitó de no. Morotfuare sob somoi maiyafuar hotár tole rakíbolla saitó. Morotfuare sob somoi maiyafuaye gulam raikké bad mone goittó. Morotfuare maiyafua banaiyóre, maiyafua íba morotfuaye zibon solaitó. Cámi gorottún elonor fore fore maiyafua dusára zonor sáñte mobailor mazé prem muhabbotor mazé fori zaitó. Zamai gorottún elonor fore fore maiyafua forfuruc fore goror mazé aniyóre nazayez torikale zaga dito. Cámir hotár baire zibon haraitó. Cámir muke muke boro boro awaz diyóre hotá hoitó. Cámir naformani goittó. Cámir hotá onuzai zibon no haraitó. E hotálla maiyafuain ól beci beci jahannamor oinot zoler. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aró hoek harone maiyafuain jahannamor oinor mazé zoler. Dusára nombor haron, maiyafua gorottún neelite emon halotor mazé emon bebosta goríyore gorottún bair ó, zeno decor manúic ól maiyafuar mikká saile maiyafuar befordogi zaher ó. E befordogi zaher óar harone maiyafuain jahannamor oinor mazé zoler. Ó ma, Allah taala e dónor eto forda ola banaiye, izzot ola banaiye, one samanno jinis bul gorónor harone Allah taala onor dike maiyafuaindore jahannamor oinor mazé zolaibo hoór. Ó ma, aijja añí edde one matár sul dahá di zai, onor mazé ful boiye de, átor surgira foijjonto, foicca foijjonto, átor mazé moódi lagaiyóre ful tuilló de yián forfuruc fuattú saito mone hoó fán gorór. Ó ma, aijja añí edde one uçor mazé rong lagaiyóre gorottún bair óidde, forfuruc fuaindore daháibar niyote uçor mazé rong lagai. Ó ma, matár sulor cúndoijja, matár sulor cúndoijja, matár mazé cúndor cúndor tel diyóre rong lagaiyóre rongin banai. Matár sulin forfuruc fuaindore dahái, théngor foicá foijjonto forfuruc fuaindóre cúndoijja daháidde ma. Aññí edde one galar mazé salahar lagaiyóre forfuruc fuaindóre cúndoijja daháidde ma. Onoré izzot ola banaiyé, onor izzot one rakí no zanonor harone, onor gó one nize beizzoti matár mazé uçáito laiggó de. Mere muhtaram dosto buzurgo, Doktor Hamed Al Husaini sáheb damat barakatuhum, ó ma, zará matár mazé rong lagaito laiggó, matár sulore cúndor goríyore, asorang di tel diyóre, forfuruc fuaindóre daháibolla intezarot táikko de ma. Uçór mazé rong lagai, forfuruc fuaindóre daháibolla intezarot táikko de ma. Átor mazé moódi lagaiyóre, forfuruc fuaindóre daháibolla intezarot táikko de ma. Mukór mazé salahar diyóre, sainna lagaiyóre, forfuruc fuaindóre daháibolla intezarot táikko de ma. E doktor sábe kitabor mazé lekédde, Pakistanor zominor mazé uggúa koborstanottún awaz aiyédde, "Mujhe bacha lo, mujhe bacha lo, mujhe kapra pehna do." Koborstanottún awaz aiyédde, "Mujhe bacha lo, mujhe kapra pehna do, mujhe bacha lo." Somazor manúic ókkole beggún koborstan kúliyóre dehá zadde, maiyafua zettó hát bair gorí diyé, maiyafuare somazor manúic ókkole ibar górottún aníyore zettó hór dhúkai diyé koborstanor bútore, mere muhtaram dosto buzurgo. Ibrot nakua kiya, ulamaye hok, ulamaye Deobonde kitab unore kobul goijjé. Hono hono somot duniyar manúic ókkolore Allar azab dekíyore manúic zen duniyar koboror azabottún firi aibálla, duniyar somoyanore kimoti banaibálla, Allah taala hono hono somoy kissú Allah koboror azab manúicore dahái de. Maiyafua ibá dahá zadde hátor mazé, ónor mazé gusto nai. Koborstanor mazé boyonkor obosta, manúic ókkole durottún sai táke. Maiyafuar córilor mazé, mukór mazé gusto nai, añddi loiyóre uiththé de dahá zar. Maiyafuar matár mazé gusto nai, cúdumatro matár malao dahá zar. Maiyafuar matár mazé gusto nai, sul to duror hotá, matár mala foijjonto céc ói giyói. Maiyafuar átor mazé, ónor mazé gusto nai, ónor mazé cúdu añddi dahá zar. Maiyafuar galor mazé gusto nai, cúdu añddiyan dahá zar. Sokor mazé gusto nai, cúdu sokor fóñt dahá zar. Ó duniyar musolmanor maiyafua ókkol, Allar woli ókkol zaiyóre maiyafuattún sual gorédde, ó maiyafua, Allar hókume toré añára dekíyore añárattún bicí dhor lager. Tui folanar fua, folanar zerfua, folanar elakar, folana maiyafua. Allah taala tuáñr matár gusto kiyólla loi félaiyé, iín ekká añáráre buzái do. Maiyafuar zoban diyóre awaz bair do, baijja manúic ókkol. Añí duniyar manúicore deháibolla, añár zamani deháibolla no. Añí duniyar manúicore deháibolla, añár matár mazé cúndor cúndor tel didam. Ze telottún kúcbu uçíto, ze tel dile sulor lora lora dehá zaito, sul jizik mizik gorí do. Sul iín sazaiyóre zamaire deháibolla no, sul iín añí bondúre deháibolla. Duniyar mazé añí matá hór diyóre no de fán. Zamair muúntu zaile sulor cúndoijja deháitam de, cúdu ekzonore deháitam de no. E sulor cúndoijja iín añí forfuruc fuaindóre dehái de tolla. Allah taala emon feresta bebosta goijjé, ekkán ekkán than didi, than didi. Añár matár sul beggún aijjé de aijjé. Añár matár mazé ekkán gusto foijjonto no raké, matár mala banai félaiye. Ó fordanocin ma boináin ókkol, zará forfuruc fuaindóre matár sul dehái deháiyore cúndoijja dehá. Tui maiyafua yó ekdine koboror bútore zabi de no né, koborottún tui maiyafua honódin basi faittí no. Feraun eto dami manúic ónor foriyó, eto foicá ola ónor foriyó, Feraunottún koborot za foijjé né náki no foré? Zodi duniyar mazé fuai raikké yián ibálla koborostan, Nomrudottún, Hamanottún, endilla duniyar mazé zedún boro boro kafer ókkol, coddad ókkol, kazzab ókkol, beggúnottún duniyattún moriyóre foñsi goli maçi bana foijjé né náki no foré? Kobor yián en ekkán zaga, ze koboror mazé Allar nobi formar, ó Aisha, ó Fatema, hé kobore Allar nobir bibi hoiyóre foriso no dibo. Hé kobore Rosulor zerba hoiyóre, Fatema hoiyóre foriso no dibo. Ze koboror amol tottú duniyaittún banai loi za foribó, kobore honókiyóre maf no goríbo. Mane muhtaram dustó buzurgó, ma ól, onora Arkanor zominot accíla de, forda ola accíla de none, zane no deké, surje no deké. Bangladecor zominot aiyónor fore ma, one sulín hare dahódde. Onottú zamai asé de, one zamai baade one sulor cúndoijja hare dahór. Te maiyafua matár sul to duror hotá, matár gusto foijjonto céc gorí félaiye, maiyafua ibáre sairé ibrot hásil gor. Mere muhtaram dustó buzurgó, añárattú zeéñtte matár mazé sul fage, bura buri ólottu zeéñtte matár mazé sul fage, nati ólore diyóre, ó nati, añáttun sul honnáttu faikké de sa, yián ekká ári félain hoó né náki no hoó? Añárar nati óle ekkán diyén sul faikké de yián tanibar cómot mazé, keñsa sul zodi tana zadde óile duk fai né náki no fai? Ekkán keñsa sul añára edde hondilla duk fai. Iín zodi kiyamotor maçor din zodi Allah taalar kudurotor feresta óle, jahannamor feresta óle zodi cúdu matár sul áribo de no, sulor fore matár mogos foijjonto than di diyóre aiyói. Hondilla gorí duk faibo mor lager ma, ó ma. Onor ekkán ekkán sul ári ári zodi beggún zodi ekkán ekkán sul áredde óile ma, one ekka ekka duk faiba né náki beci duk faiba? Dui nombor mazé óile, maiyafuar galor mazé kella gusto nai, gusto nai. Allar banda fusár goró, ó maiyafua, folana azdar fuara beggúne tore sini. Allah tore hañdibolla, hotá hoibolla cúzuk gorí diyé. Ar ekkán sualor juab diyóre zo. Toi maiyafuar galor mazé kella gusto nai? Maiyafuaye formadde, Allah taala maiyafuare awaz kúli diyó, elakar manúic ól. Añí duniyait tákite dhoóñr dhoóñr sonahárar sáinna diyóre galore cúndoijja dahaitam. Uçor mazé rong diyóre uçor cúndoijja forfuruc fuaindóre dahaitam. Iín cúdu añár zamaire dahaitam de no, añár zamai baade forfuruc fuaindóre dahaitam. Etolla Allah taala kiyamotor maçor mazé házir óibar age age koboror mazé añáre eén azab cúru goijjé. Eén kissú feresta ókkol diyé, ze feresta ókkole añár galor bútore borki golai di diyóre añár galor gusto beggún zorai félaiye. Uçor mazé borki golai di diyóre thani thani añár uçor gusto beggún zorai félaiye. Allah taala kiyamotor maçor din añí duniyair mazé befordogi óire nizor uçore, nizor galor sáinnare forfuruc fuaindóre dahai diyanolla Allah taala añáre eén kissú azabor feresta musallot gorí diyé, ze feresta óle endilla jahannamor oinor borki golai di diyóre añí maiyafuar cehárar gusto, uçor gusto beggún thani thani siri félaiye. Ó ma ól, añí edde one duniyar borki zodi añí edde onor hátor mazé goledde óile, nak bái goledde óile borki thani bacá. Duniyar maincé than diyóre bair gorí no fare. Daktoror hañsé zaiyóre, ofarecon diyóre, siriyóre borki bair gora fore náki no fore? E borki zodi kiyamotor maçor din zodi onor galot diyóre, onor uçot diyóre than de de óile ma, ó ma, keéngorí bordac goríba, keéngorí bordac goríba? Erfore Allar bandittú zeéñtte fusár goró, maiyafua, tor hát hoto cúndor ze accíl, tui cúndori maiyafua accíli, tor oñlor mazé kella gusto nai, añçi boni giyói. Allar bandi juab de, ó duniyar manúic ól, elakar manúic ól, añár hátor mazé mehedi lagai, cúndor ze lagai lagai, añí maiyafuaye añár góror mazé furuc fuain aileyó no aileyó, añí añár hát yíanoré furuc fuainde saban, añí dorozattún háttanoré bazai diyóre añár hátor cúndoijja dahaitam. Rastar mazé añçibar cómot mazé añí maiyafuaye añár hát yíanoré burkáttun niyalai di diyóre añár hát yíanor cúndoijja dahaitam. Ó duniyar manúic ól, Allah taala añár hátoré endilla feresta ókkol musallot gorí diyé, ze feresta óle añár hátor mazé borki golai di diyóre, zedún gusto asé beggún thani thani loi félaiyóre, añár hátoré añçi banai diyé. Há, daktor sábe duniyar manúic ólor sámne boyan de, ó maiyafuain, onoráre endilla izzot ola banai, onorár name Kuranor mazé sura Allah, especial sura nazil goijjé, sura Nisa. Maiyafuaindóre age jahiliyotor zomanar mazé miras no dito, hók no dito. Allah taala Allar nobir maddom diyóre, "يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين." Maiyafuaindólla mirasor bebosta goijjé. Ze maiyafuattún arailor bútore táka foitto, zamai mara zaile góttun eri no faitto. Allar nobir maddom diyóre, "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." E maiyafuaindóre arailottún neelai aní, cúdu 4 mac 10 din foijjonto iddot falon gorar bebosta gorí diyé, 1 bosór foijjonto arailor bútore táa no foribó, ek zura hoor findi táa no foribó, fesraf fehana eçe gorá no foribó, batrumot zai gorí faribí. Ó ma, Allar nobi duniyar mazé aiyóre aiyóre de ónore hondilla cúzuk cúbida ókkol bebosta gorí diyé. Edún beggún gorónor fore, "ما غرك بربك الكريم." Hon jiníccáne Robor somporke ónor kolbor bútore dúka golai diyé dé. Añí edde ónor fuain de Kuran kúlile, madrasa tákile, Kuran kúlonor fore fore Kuranor ayatin muntu foribó né náki no foribó? Kurane Kerimor ayat zeéñtte muntu foribó, Kurane Kerimor mazé formadde, "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب." Maiyafuaindóttu zodi kessú maga foredde óile, beforda giyóre no maiggó. Fordar sáñte maiyafuattún honó jinis maga foredde óile magiba. Ó ma, tuáñttu kessú jinis diya foredde óile fordar bútore tákiyóre diba. Yián óilde musolman ókkolor musolmaniyot. Ónor fuaye zeéñtte Kuran kúliyóre fordar ayat deikké, góror mazé aiyóre bái boinain ólore, bibi aindóre, ma ólore, fordar ayat zodi torjoma buzái dedde óile ma, ónor góror mazé cánti nazel óibo né náki no óibo? Ó ma ól, edún Kuran edde hádisor torjomar mazé ónore muhábbot goijjé de yián deháiye, ar befordagi soledde óile hondilla wahid asé de yián deháiye. Edún buzonor fore zodi óne ma edde baf zodi befordagi ói zibon hárai faredde óile ma, entezar goró, ar kiyamot kayem óite beci din nai. Kiyamotor alamot ólor bútore en ekkán alamot asé, en ekkán zomana, en ekkán cómoi aiyóre foóñsiba, maiyafuain górottún en dilla hoor findiyóre bair óibo, en kissú maiyafuain, en kissú hoor findiyóre bair óibo, maiyafuain hoor findiyóre yó hoor no finde fán. Maiyafuain de hoor findibo, maiyafua íba hoor findiyóre yó no finde fán. Añí edde ónor góror sairó dhattún bazarot zadde, marketot zadde, maiyafua íba hoor findile yó, maiyafua íbar usol nisol, boarding fitting beggún buzá zar né náki no zar? Íbare hoó de maiyafua hoor findile yó no finde fán. Yián ekkán kiyamotor alamot ólor bútore alamot. Ín beggúnore cámne dile kiyamot kayem óite ar beci deri nai. Ó ma ól, añí edde ónore Allah taala Kuranor mazé hoto muhábbot deháiye, hoto bálobaca deháiye. Allar nobi hoto prem, hoto bálobaca deháiye. Añí edde óne duniyar mazé zodi fordar sáñte zibon no háraidde óile, hailla binna moronor fore fore óne ki bibi Asiya boniba, náki Lut alaihissalatu wassalamor bibi boniba, náki Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bibi boniba? Ó ma ól, Hozrot Lut alaihissalatu wassalamor bibi no boinno, nobir bibi ónor fore yó jahannomi no boinno. Óne ma Asiya, bibi Asiya bono, Feraunor bibi ónor fore yó jonnoti maiyafuain. Óne nobi Muhammador bibi bono, ma Aisha bono, Fatima bono, Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anhunna bono. Hayat moutor hono biccác nai, zamair hédmot goró. Sáñde no deké de, surje no deké de. Ónor 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór hayat decót hárai diyé. Ar bad baki cómoiyan ziyót asé, yór mazé fordar sáñte háradde óile ma, Allah taala ónor góror mazé cánti nazel gorí dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boinain ól, Allar nobi hadisor modde formar, ma, óne zodi ehón mone mone añára górttún bair ói de, Añára to burkar sáñte bair ói, fordar sáñte bair ói. Añárattún keéne guná óibo, añárar harone keéne guná hamor mazé manúic cámil óibo. Na, na, Allar nobi formadde, "المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان." Maiyafua górottún bair ónor fore fore cóitan bóle dhúa bisé, cóitan bóle kúci ó, cóitan rohabari goré, cóitan sóddari dahá, cóitan kúci zahér goré. Añí maiyafua ibá zeddúr foijjonto giyé, zeddúr foijjonto zaibo, eddúr foijjonto maiyafua ibár añí cóitane rohabari goríyum. Cóitan zodi onor fore fore táke de óile, cóitane onore emon furuc fuaindor nozorot félaibo, ze furuc fuaye onore dekonor fore fore onor loire zenar gunar mazé cámil óibolla toiyar ói zaibo, nauzubillah. Ó ma, ó, one zodi dahá no dita, burkar ottu dahá no dita, bela zorurot, zorurotor mazé beggún gorí fare, kathot suraibolla zait fare, moidanot zait fare, subi goraibolla zait fare, ór górot zait fare, bor górot zait fare, zamair dháke zait fare. Onottu zorurot táke de óile zorurot onuzai maiyafua górottún bair óit fare. Ó ma, bela zorurot zodi one kodom diyo de óile, one fordar sáñte zaliyo bela zorurot de tolla, cóitane emon manúicor tiror sók ókkolore tir banai dibo. Tui maiyafuar loi zetodin zenar mazé cámil ói no fare, totodin tui maiyafuar fisone lagat tákibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Abu Musa rodiyallahu taala anhu boyan gorer, Baihaki corifor hadis, Tirmizi corifot ainné. Allar nobi formadde, fottí uggwá sóke bóle zena goré. Ki goré ze? Fottí uggwá sóke zena goré. Ó ma ól, ó boinain ól. Lager, matár zura bainné dine cúndor lager. Maiyafua ibár nekabor fóñottún dahá zar dine cúndor lager. Cosma foijjé dine cúndor lager. Maiyafua thetfit burha foijjé de, musolli sel dahá zar dine cúndor lager. Ó maiyafua, tui endilla gorí zeéñtte rastattún áñçi zabi, tor cúndoijjar kúcbu zeéñtte manúice óle faibo, tor cúndoijjar his zeéñtte furuc fuainde gorí faribo, tor mikká zodi sók giyé de óile, tor endilla obehélar harone tor mikká zodi morot fuaindottu sók giyé de óile, morot fua ibá ekkán eddóilla mikká zenar gunar mazé cámil ói giyói. Maiyafuaye morot fuar mikká saiyóre moza hásil goijjé, cúndoijja hásil goijjé, dilor mazé thándok hásil goijjé, muhábbot hásil goijjé. Ó maiyafua, tor sóke ekkán tui sókor zena gorí félaili. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, bortoman cómoi muftiyane keram ókkol aiyóre onor sámne fotowa tuli dóijje de ki hoit faro né? Allah taalar Kuranor ain onuzai, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Allar nobi somosto nobi ókkolor maiyafuain bibi ókkolore hétab gorí formar. Itarare hétab goijjé mani, anewala ummotor zedún maiyafuain ól aibo, accíl giyói, ín beggúnore formadde, tuáñra tuáñrar awasore cúçu gorí raikkó, tuáñrar awasore boro no goijjó, bela zorurot no maittó, tuáñrar awas diyóre manúic ólor kolbor mazé, feçor mazé feç korani hásil no goijjó. Ó ma ól, añí edde one zoban dara ekkán cóbdo bair gorónor harone onor cóbdo ibá eén fosóndo lagi giyói, somazor manúic zibáye onor awas mobailot fúinne, górot fúinne, zolir ottu fúinne, berar ottu fúinne, terfalor sánir baáttu fúinne, berar baáttu fúinne, morot fuaye onor awasor mikká emon maayol ói giyói, maiyafua ibár awas zodi endilla cúndoijjo dóile, maiyafua ibár no zani ceheragan hondilla cúndoijjo óibo. Ó ma, one norom norom hotá hoiyé de yíanolla, furuc fuaindottu onor muhábbot endilla fori giyói, onor awasor mikká sai maiyafua tuáñr cehera saibolla toiyar ói giyói. Cehera zeéñtte deikké, cehera dekonor fore fore morot fuattu ekkán muhábbot foijja ói giyói, sóic foijja ói giyói. Maiyafua ibár cehera endilla cúndor, no zani maiyafua hoóror bútore hondilla cúndor, nauzubillah. Ebar morot fuar zehanor mazé en ekkán cótainna sifot aigiyói, morot fuaye kolbor mazé duñraite duñraite Maiyafua loiyóre zenar mazé cámil ói zargói, nauzubillah. Tóile maiyafua bela zorurot zoban dára hotá hoónor harone maiyafuar cehárar mikká muhábbot bari giyé. Cehára dekónor fore fore maiyafuar córiror muhábbot bari giyé. Maiyafua morotfua beizzoti óileyo, maiyafuare zetodin foijjonto zenar cámil gorai no fare, totodin foijjonto morotfua bát faní sári de né náki no de? Nauzubillah. Etolla Allah taala formadde, ó maiyafuain ól, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Ó nobir bibi ól, ó nobir maiyafuain ól, sadaron maiyafuaindor dhikka tuáñra no. Tuáñra sadaron maiyafuaindor dhikka no, sadaron maiyafuain loi tuáñrar loi forok. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, tuáñra loi kaferor maiyafuain loi fuan no, tuáñra loi Sakmar maiyafuain loi fuan no, tuáñra loi Mogor maiyafuain loi fuan no, tuáñra loi Kiristanor maiyafuain loi, Mogor maiyafuain loi fuan no. Tuáñra takuwaban maiyafua, ó ma, one one ammajan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar etteba goró. Ó ma, one one Fatema rodiyallahu taala anhar etteba goró. Fatema to honodin befordogi zaher no gore, ammajan Aisha to honodin befordogi zaher no gore. One zodi Rosulor ummot óiyo de óile, ammajan Aishare muhabbot goijjó de óile, Fatema rodiyallahu taala anhare muhabbot goijjó de óile, añí edde onottún Fatemar moto zibon haça foribo né náki no foribo? Ó ma, zoban dára mobailor mazé maincór loi hotá hoito laiggó, miça miça hotá hoito laiggó. Onor zamai no deké fán, micthi micthi awaz dito laiggó. E micthir awaz yián eddin eddin tuáñre zenar mazé cámil goráibo, nauzubillah. Ó ma, fordar sáte górottún bair ówa foredde óile zorurotolla en forda hásil goríba, ze fordar harone manúic ólor nozor one maiyafuar mikká no za. Ar noóile one maiyafua rastattún áñçileyo, one rastar mazé zena no goilleyo, Allar nobi formadde, ó maiyafua, tui uggúa zena gorí maiyafua, nauzubillah. Kiyá, kiyá, kiyá hoitó né? Maiyafua rastar mazé zena no goilleyo, maiyafuar áñça loiyóre, maiyafuar burka finda loi, maiyafuar jijik mijik rong laga loi, maiyafuar kúcbu zatiyo jinis loi, yián elan gorédde bóle, añí uggúa zena gorí maiyafua, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor fuain de madrasat zaiyóre Kuran zeéñtte kúlibo, e Kuranor ayat zeéñtte sámne dekíbo, e fute maa de babore górot aiyóre boyan goríbo né náki no goríbo? Añí de onor góror bútore en en kissú gór asé, ze góror mazé Kuranor telawot to duror hotá, hono ekdin Allar nobir hadisor tozkera foijjonto no sole. En en gór asé náki nai ze? En en gór asé, ze góror mazé Kuranor telawot to duror hotá, fozaile amal, muntahab hadisor boyan to honodin no sole, nauzubillah. Otoco kitab ola gótona bornona goredde, London, Amerika, Japanor gótona bornona goredde. Fuain de tui fusár gorí, fuain de óibo hoóde ki hotá añí, mastore zodi fusár goredde óile, ó fuain ól, tuáñra ki óiba, injiniyar óiba né, daktor óiba né, mufti óiba né, muhaddes óiba, ar pailot óiba né, náki gari salok óiba, náki draibar boniba? Ek ek zone ek ek cobdo bóle gobanottú bair gore. Eggúa futiye hoódde bóle, hoóde añí sáhaba óiyum, subhanallah. Ki óiyum hoóde? Hoóde añí sáhaba óiyum. Ehón mastore hoódde bóle, sáhaba hoóde yián to no buzílam, ibá hontú ailám? Añára to honodin no fúnilam, kelasor modde honodin sáhabar nam no dóillam. Fuaibá iín hontú ailé, ibá ki, ibá ki notun injiniyar falla, notun injiniyar falla sáhaba mani. Dara muhtaram dustó buzurgó. Mastor ókkol beggún miliyóre fuaibár góror mazé dawotor bebosta loilo, ó baf. Fuain beggúnottún fusár gorí de, injiniyar óibo, daktor óibo, mastor óibo, pailot óibo, biman solai óibo, Honda solai óibo, baik solai óibo, gari solai óibo. Kintu onor fuaye hoódde, añí sáhaba boniyum. Ibá ki hon jongi, ibá góror mazé kiyór training do, yián ekká añáre buzái do. Allar banda garjiyan maye bafe formadde, ó mastor ól, añár fua sáhaba bonibo hoiyé de kiyólla hoitó né? Añárar góror mazé fozaile amalor talim, muntahab hadisor talim, añárar góror mazé behesthi zewarar talim, añárar góror mazé Riyazus Salihinor talim, Bukhari Muslim Shorifor talim, ze talimor mazé Sahabaye keram ókkolor morjada, mortobar somporke alosona. Manakibe Ibrahim, manakibe Umar, manakibe Abu Bakar, manakibe Usman, manakibe Ali. Acaraye mubaccara ókkolor ziboni loiyóre alosona o talim. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zindigir kahini boyan. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur zindigir kahini boyan. Ó ma, añí edde onor góror mazé inor talim no sole de tolla, e fuain enen nastikota dahá za. Ze fuainor zobanottún ulamaye keram ókkolor birodita bair ór na naki no ór? Ó ma ól, fordanocin ma boinain ól, Allar bonda hoódde añárar góror mazé fazail amalor talim. Hozorot Umar hare hoó, hon sahaba, Hozorot Abu Bakar hon sahaba, sahabaye keram ókkolor kahini wakiya boyan. Etolla añárar fuaye sahaba bonibolla razi ói giyé, subhanallah. دنیا کی عدالت میں تیرا نام رہے گا، صدیق تیرا ناموسِ اسلام رہے گا۔ دنیا کی عدالت میں تیرا نام رہے گا، فاروق تیرا ناموسِ اسلام رہے گا۔ Hozorot Umar Faruk hare hoó, Hozorot Usman hare hoó, Hozorot Abu Bakar hare hoó, Hozorot Ali hare hoó, Hozorot Usman hare hoó, sahabaye keram ridwanullahi alaihim ajmain. Inor góror mazé tozkera táke de óile, fuaindor zobanottún añí failot óiyum de no, biman salaiya óiyum de no, añí gura salaiya óiyum de no, duainna boinnum de no, añí Allar nobir sahaba boinnum, subhanallah. Ó ma, fuaindore elóm foraidde óile, elómor mortoba morjada buzaidde óile, kari sábor modrasat góliyóre kitab fora cíkaidde óile, e fute ekdin na ekdin maik dóri dóriyóre somazor maincóre boyan goríbo né naki no goríbo? Fozoror mazé nomazor fore talim dibo né naki no dibo? Tobligor zaiyóre talim cikka dibo né naki no dibo? Fazail amalor boyan goríbo né naki no goríbo? Ya ayyuhal muhtaram dustó buzurgo, añí edde onor somaz zodi cánti banaito sai, gór zodi cánti banaito sai, ma edde bafor nuktar fura milaiyóre alem toiyar goitto saidde óile, azi óite loiyóre añí edde one elómdarore muhabbot gorí, elóm fora de zaga yíanore muhabbot gorí, elóm asé de íbar sinore muhabbot gorí, alhamdulillah. Allar bonda, Hindustanor bonda, ó duniyar musolman, hono alem zodi manúic íbar muúntu foredde óile, manúic íbar sinar butamma kúliyóre bóle uggúa muhabbotor sáñte summa de. Ó ma, onor fuain de ette alem bonibo, onor fuaindore duniyar maincé summa dibo de no, Allar rohomotor feresta aiyóre sinat diyóre summa di félaibo, subhanallah. Allar bonda, hono alem zodi mulakat óiye de óile, bazarot óiye, alot óiye, zalot óiye, farat óiye, foila sáñte mazé bóle butamma kúli manúic íbar sinat uggúa summa di félaibo, alhamdulillah. Kiyóre óile summa dito de? Elómore, elómore, elómore muhabbot goitto de, sinat mazé uggúa summa di félaile íbar dillán koroppán cánti óito, elómore endilla muhabbot gore. Añí edde one zodi madrasa, mosjid, endilla hánaka, morkoz inore muhabbot gorí, elómor morkoz, elóm corca gore de mortoba, dahá de mortoba bulondo gore de zaga inore zodi añára muhabbot gorí de óile, somazor mazé gór gór héndiya alem toiyar ódde óile, Allaye somazor mazé ki nazil goríbo de? Rohomot nazil goríbo. Góror mazé rohomot nazil goríbo. Ma edde bafor nuktar fura milaiyóre Allaye elómdar toiyar goríbo, alhamdulillah. Elómdare muhabbot gorí faribo né, incállah? Elómdar banaito mane hoódde óile hoó na, Allah haiye ze. Ekkán ki ze? Ma edde bafor feçor mazé ki fora foribo? Halali rizik fora foribo. Dui nombor, fuattú ki gora foribo? Mehénnot gora foribo. Tin nombor, Allar rohomot táka foribo. Allar rohomot hamele camel óibo de, ma edde bafor feçor bútore ki rizik foille de? Halali rizik foille. E tinnán corto hono ke mani zodi duniyar zibon haçai faredde óile, incállah, onor fua mufti, muhaddis boni, ekdin somazor mazé ful soraibo, somazor mazé cánti kayem goraibo Allar hukume. Somaz cánti tákedde óile, Allaye ekdin na ekdin, 250 de decor, Allaye hámaha ekdin e cántir mikká sai, Allaye zominot zai dua dua sójda goronor malik banai dibo, incállah. Ó Arkanor musolman ókkol, kemfot aiccón de onora, kemfor mazé háibolla, loibolla no. Allar nobi zendilla Mokka hijrot, Mokkattú hijrot gorí Modina giyé, boói táikke de no, wafes Mokka zaibolla, Modinattú Mokka firi zaibolla ze toiyarigín loiyé, añára zodi aijja inna amolor maiddome, felan, amolan, koulan, hár lain diyóre zodi decót zaibolla fikir toiyari gorí de óile, incaallah, Allaye ek din na ek din onorar fuain elómdar zeéñtte dua goríbo, elómore muhábbot goijjé de yíanolla onorar hát mokbul óibo. Allar dorbaror mazé dua gorónor sáte sáte Allah onorar duare kobul gorí decór malik banai dibo. Alhamdulillah. Añára fottíke incaallah ulamaye keram ókkolore kodor gorí, muhábbotor nozore sai, fottíek góre góre alem toiyar ói de endilla mahol añára beggúne toiyar gorí faijjum de incaallah. Allah añára beggúnore mosóit madrasare muhábbot gorí, ar bicéc gorí maiyafuain ókkolore fordanocín zibon haçaibólla, ze fordar bútore jonnot asé, fordar bairot dóile jahannam asé. Iín buzíyore Allar nobir hotá misá nái, yíano buzíyore jahannamor mazé beci maiyafuain zoler hoódde, yíano buzíyore zamair hédmot nogoillé jahannamot zole de, yíano buzíyore zamair kufuri goillé, zamair naformani goillé jahannamot za de, yíano buzíyore Allah taala añára beggúnore jonnotot toiyari loibolla Allah beggúnore toufik nosib formák. Amin. Wa akhiru da'wana. Baf koboror bútore giyói kiyamotor maçor din zodi Allah muhábbotor nozore saá de óile maáre saibar suzuk óibo, babare saibar suzuk óibo. Ere bútore nagai noloi faille de maáre ar dekibar suzuk nai. Hái Allah, ze maye nagai noloi boro banaiye, cúdo belar hotá zodi monot uçé dilor mazé, hái Allah, kolbor mazé kolom musoran di uçé. Ar tu fuain óiyore fuain fali de, zani e fuallai maye hoto rait gúm no za. Ehón uggwá fuar malik bonni de, hoto din foijjonto maye gúm zai no fare, baba gúm zai no fare. Ó ma, tui howa fua faillós, edún fuain falibar somot hoto rait gúm zai no faros ma. Edún hosto gorí ma, tui koborot giyós, ó ma, tore Allah jahannamor oinot no zolaibo, no zolaibo. Ó ma, añára fuain beggúnore siyór banai koborot giyós de, sára faiyós né no zani, bisana faiyós né no zani, baloc faiyós né no zani. Ama, tui añáre zibonot honodin baloc sára nettó no zos. Fua zodi matá zodi balocottú lami giyé de óile ma zaiyóre tolottú balic golai diti de ma. Fua zodi sárattú lami giyé de óile maye than diyóre sárar mazé tuli dito de ma. Ó ma, tui 3.5 hát maçir bútore keén keén gorós no zani ma. Aijja waz gorattún Allar hañse dua gorir, ó Allah. Zara ma haraiyé Anuar Sadekor moto baf haraiyé, Anuar Halekor moto baf haraiyé. Hái Allah, tará beggúnor ma babar koborore jonnotor bagan banai do Allah. Hái Allah, zattú ma asé, baf asé duniyar mazé Allah, zará ziyata asé Allah, tará zodi biyaraimma óiye de óile cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Hoto góror mazé mar sókor faní feladde, fuain de naforman, fuain de Allah. Ó ma, tui naraz no óis, boddua no dis. Tui zodi boddua dos de óile tor fuain halak ói zaibo. Ó ma, tui to hosto gorí faillós de ma. Toré zodi añára buzíyore no buzíyore zodi zoban dara hosto di di, zarangide hosto dile ma, tui añáralla boddua diyós de óile añára halak ói zaiyum goi. Kiyamotor maçor din tui añárare sai sai sókor faní felaibi ma. Añára jahannamor garar mazé zoli de óile tui jonnotot zabi, somot tuáñr futor mikká sai sai sókor faní felaiba. Etolla ma, tuáñrattú maf sai, zani goijjé, no zani goijjé, añárare maf gorí do. Ó ma, tuáñrare no buzíyore hosto diti, añára buzítam, hosto no ditam. Zattú ma asé, baf asé, ma bafottú maf saibar Allah añárare toufik milai do Allah. Ó adoror ma, tui bade honikkáre ma no dhakir, ó adoror baf, tuáñra bade honikkáre baf no dhakir. Tuáñra meherbani gorí añárattú búl óiye de maf gorí diyó, añáráre ekká jonnotor rastare asan gorí do, asan gorí do. Hái Allah, eddur faáror uore eddur manúic ókkol kiyólla boiccé? Hái Allah, asóle obosta lagedde no, tiañ lagedde no, kissú lagedde no. Arkanor musolman zomin háraiyóre besahara boni giyói, mozlum boni giyói. Mozlum ókkolor hátor feron no de hoiyé de no ne, ulamaye keram ókkolor dorbarot hát tuille. Ai Allah, aijja bosór imam ól, kotib ól, muazzin ól, hafez sáb ól, mufti muhaddes ól, beggún joma óiye, eddur faáror uore. Onor auliyaye keram ókkolor muhabbot dehái, ulamaye keram ókkolor muhabbot dehái, mojlisor muhabbot dehái. Ai Allah, ine kessú saádde no, onor rozamondi saá, one ekká beggín loi razi ói zagói, razi ói zagói. Ai Allah, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Añára onor loi razi ói giyói. Añára din Islam loi razi ói giyói, onor nobi Muhammod loi razi ói giyói, one ekká añárar loi razi ói zagói, razi ói zagói. Ai Allah, zeddúr maa boin ókkol hát tuille, no zani hát dilar maze ki guzore, zamaiye zalar, bouwe zalar. Zeddúr maiyafuain ókkol ocanti zahér gorí no farer, Allah tarare rohomot nazil gorí do Allah. Ze góror maze buzái no fare, zamaiye zoutuk tuadde hoctho der, maiyafuar sókor fanir tolmol. Maiyafua entezar gor, Allah ye tolla ekkán kúcxobori entezar gor. Tui maiyafua ocanti no, tor bisar Allah ye goribo. Bou góror maze zalem morotfuainde hoctho dedde bouaindore. Ó zamai, maiyafua ibá Allar fokkóttu amanot, solai no zanile tor bisar óibo kiyamot. Hái Allah, ze góror maze ocanti dehá zar, cánti nazil gorí do Allah. Besahara maiyafuaindore sahara dan gorí do. Zedún maiyafuain feçor maze baiccáre loiyóre hát tuille, no zani har bibi feçor maze baiccá asé. Ai Allah, ziyar wasor usila loi feçor maze baiccá asé de, baiccá inore dindar, nekkar, porhézgar banai do Allah. Duniyar maze aite asanir sáte aibar, sizarottú basibar toufik do Allah. Ai Allah, zedún zamai ókkol hát tuille tarar bibi aindore porhézgar dindar banai do Allah. Bibi aindore nekkar dindar banai do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nanir gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar fusi aindore elomdar banai do. Añárar fusi aindore Kiristan no bone, Yahudi no bone, biyaite beci hoctho óiye. Allah. Añárar eriyar hálot to añára buzi no fari, añárar fusi ain 4-5 bosóror bútore Kiristan boni zaibo, bál lager, nauzubillah. Hái Allah, añárar fusi aindore najaiz torikattú hefazot formai Allah. Kuranor foti muhabbot barai diyo, madrasar foti muhabbot barai diyo, barai diyo Allah. Añárar fusi aindore eddur elom do, ze elom loiyóre ma baf moronor fore Anuar Khaleke zedilla ma Allah, baballa betture de, baballa dua goijje, Allah. Baf to diba, hoto boro baf no tákile buza za, ziyar wasor asé di. Anuar Khalekor zodi baf tákito, buzotto, bafottú hoilla azu lagito, cúndor lagito. Natire an furai diye de, wasora diye de, natire hoto ador goitto, bafor dil cánti tákito, kúci tákito. E bafolla betture de dua sai Allah. Ma baf moronor fore añárar fusi ain zodi siddánto foiddánto boiyóre tiyaiyóre zodi Kuran telawot gorí fare Allah. Hái Allah, añárar fusi aindore endilla añára moronor fore añárar dhákot tiyaiyóre sura Yasin fori fare de endilla kabel banai do Allah. Idur maze kissú saádde no, añárar imanore mozbut banai do Allah. Allah, añárar samne ekkán boro madrasa, kari sabar madrasa, boro madrasare kobul gorí lo Allah. Somosto ustad ólore kobul gorí lo, satro ólore kobul gorí lo Allah. E madrasar maze foróddin dóri kabele tarif alem banai do Allah. Ekkán madrasa solon mani boro ekkán jahaz, bout kissur zorurot asé. Ó Allah, one gaibi hozanattú beggúnor bebosta gorí do Allah. Madrasar zoruriyatore gaibi hozanattú fura gorí do Allah. Rawatebor ustad ólor wazifar bebosta gorí do Allah. Madrasa no táke de óile manúic gumra bonibo, onor madrasare one hefazot formai do Allah. Edún maincé dan hairat goré, sodka hairat goré, decóttu bidecóttu beggúnore kobul gorí lo Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkol, ai Allah, onor Mokka Modina saibolla dilor maze tamanna loi boi asé one. Kafer ókkolor rastare kúli diyo, kaferor decor rastare kúli diyo, kintu onor gór saibolla rastare bondo gorí diyo Allah. Ai Allah, meherbani gorí Arkanor musolmanore zibone ekbar óileyo Mokka Modina zaibar toufik nosib formai do Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, aijjar waz ar usila loi, ai Allah, Anuar Khalekor maiyafuare nekkar dindar forhezgar banai do Allah. Ma babar hédmot goróiya banai diyo Allah. Hayator maze, elomor maze borkot nosib gorí diyo Allah. Anuar Khalekor bibir gunare maf gorí diyo Allah. Mar gunare maf gorí diyo Allah. Allah, babar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ibar bái boinaindor gunare maf gorí diyo Allah. Ek murubbi dua sai, ibar sasa Allah, ibar monor aca dilor acare fura gorí diyo Allah. Edún maincé hát tuille monor aca dilor acare fura gorí diyo Allah. Ai Allah, Arkan loibolla zara fikir gore, 24 gonta siyasot gore, Allah, sóiyi torika loi tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Arar báiyain ókkol zara no buzer, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, kemfor zominor maze zedún aturol mazurol asé, inor usila loi gom manúic ókkolor gunare maf gorí diyo Allah. Aijjar waz fora kaim goitté ze zedún mehénnot goijjé, kari sáb só, ustad ól, talebe elem ól só, aijja faijja ól, beggúnore jonnotor mustahik banai diyo Allah. Ma boinain ókkol hát tuille din beggúnore camir hédmot goríyore jonnotor mustahik banai diyo Allah. Ai Allah, onor hañse céc foriyad Allah, Arkanor musolmanottú zaga asé de no né? One hone ezzotor hátor mikká sai zominot firi zaiyóre Kuranor talim salu goríya banai do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile Anuar Khalekor zindigir somosto guna maf gorí do Allah. Ibar bebsar maze, dinor maze, hayator maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ulamaye keram ókkolor sáte, madrasar sáte muhabbot zurai diyo Allah. Ar halotor maze ulamaye keram ókkolor foramorco loi zibon háçaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.